Хрыстос уваскрос! Сапраўды ўваскрос. Дарагія парафіяне, умілаваныя ў Хрысце Пану браты і сёстры, слухачы нядзельнай пропаведзі, людзі добрай волі. Сёння, калі касцёл перажывае пятую велікодную нядзелю, а праваслаўныя хрысціяне ўжо вербную нядзелю, мы асабліва хочам прыняць да свайго сэрца тое, што спявалі ў рэфрэне сённяшняга псальма. «Цябе, Пане, я праслаўляю на вялікім сходзе». І вось хачу распачаць ад таго, каб падкрэсліць элемент касцёла як супольнасці. Супольнасць. Навошта касцёл у запаведзі Божай нагадвае, каб мы ў нядзелю збіраліся разам на літургію, каб мы праслаўлялі Бога разам? Супольнасць. Супольнасць. Без супольнасці хрысціянін не можа духоўна возрастаць, таму што мы ўсе імкнемся да супольнасці неба. Там не будзе некай ізаляцыі, адзіноты, не будзе ізаляцыі. Хоць Хрыстос кажа: «Іду падрыхтаваць вам месца». Іду падрыхтаваць вам месца, канкрэтна як бы месца, да? Але там супольнасць, таму што любоў, яна патрабуе супольнасці. Любоў — это ўзаемнае абдараванне асобаў. Ніхто ў небе не знаходзіцца адзіноце. Немагчыма. Паглядзіце, нават сённяшняе Евангелие распачынаецца словамі: «Я сапраўдная вінаградная лаза, Отец мой вінаградар». Вінаградар. Мы ўсе з вами знаходзімся ў вінаградніку Пана. Сёння мы разважаем вось эту аналогію параўнання Езуса з вінаграднай лазой, а мы галінкі. Да? У мінулую нядзелю мы разважалі, што Езус добры пастыр, мы авечкі. Сёння вось эта аналогія з вінаграднай лазой. І распачнем мы наше разважанне ад таго, што мы супольнасць. Мы ў вінаградніку Пана. Ніхто з нас не з'яўляецца некай такой адзінокай выспай. Я не спасаюся сам, я спасаюся супольнасцю. І мы прыходзім у нядзелю на святую імшу, на супольную імшу для таго, каб праслаўляць Пана на вялікім сходзе. Вялікі сход — это супольнасць касцёла. Кахаль, касцёл — это супольнасць. Не? Шануйце, заўсёды шануйце, разумейце, браты і сёстры, вялікую маю асабістую злучнасць з касцёлам Божым. Это моя сям'я. Твоя сям'я не толькі сямейны дом, твае бацькі, родныя, блізкія, это кроўныя вузы. Духоўныя вузы — это касцёл. Духоўныя вузы, яны вельмі глыбокія, яны сягаюць вечнасці. Мы ў небе знаходзімся не толькі ў родственных связях, мы ўсе браты і сёстры. А это супольнасць касцёла. Бог наш Отец, а мы яго дзеці. І важна, каб шанаваць супольную малітву, каб ну, касцёл мудра устанавіў эту запаведь, да, тлумачыць закон Божы менавіта вось гэтым супольнай малітвай, праслаўленнем Бога. Мы спасаемся разам, мы все идем до Господа, мы у вінаградніку Пана. Вось гэты элемент супольнасці касцёла, ён вельмі важны. З гэтага распачынаю сённяшнюю пропаведь. Шануй супольнасць, адчувай сябе часткай касцёла, ніколі не цурайся касцёла, таму што касцёл — это твой дом, касцёл — это твоя сям'я. І чалавек, который сядзіць побач з табой у лаўкі альбо кленчыць дзесьці побач, это твой брат і сестра. Адчувайце ў сабе гэту лучнасць. Нам часамі не хапае этой супольнасці, таму што, ну, асабліва ў вялікіх парафіях, дзе вялікая колькасць людзей, тысячы людзей прыходзіць у храм. Ананімна прыйшлі, памаліліся, ушли. Да? Але ты павінен адчуваць эту супольнасць. Это моя сям'я. А другі элемент наша духоўнага жыцця, наше хрысціянства — гэта глыбокая сувязь з Езусам. Мы сёння з дзеткамі прыгожа разважалі, я ў дзяцей пытаўся, мы галінкі, там разважалі, вінаградную ветку ім прынёс, і мы там так шчыра маліліся, каб ксёндз даў вінаграда ім паесці. Нават адзін маліўся у малітвы вернікаў. Да? Вось. І яны казалі: «Мы галінкі», і я пытаю дзяцей, калі мы былі прышчэпленыя да вінаграднай лазы. Адне, калі мы нарадзіліся, і там адна дзевачка кажа, Калі мы былі ахрышчаныя. Так, падчас хросту мы прышчэпленыя да Езуса. Езус — вінаградная лаза, я галіна. Я галіна. Я не магу існаваць як хрысціянін, як Божае дзіця. Маё духоўнае жыццё і жыццё на вечнасць цалкам залежыць ад таго, насколькі я прышчэплены да Езуса. Насколькі глыбокую сувязь я з ім маю. І маё жыццё духоўнае, псіхалагічнае і фізычнае, насколькі яно прыносіць плён, насколькі яно прыносіць плён, мы часамі не здаем сабе з гэта справу. Настолькі, сколькі я трываю ў Хрысце. Глядзіце, хто застаецца ўва мне, кажа Езус, а я ў ім, той прыносіць багаты плён. Бо без мяне нічога не можаце зрабіць. Колькі хрысціян зараз, да, лічачы сябе хрысціянамі, адарваліся ад вінаграднай лазы. Хрысціянін без Езуса — всё, ён засыхае. Без практыкі веры, без святых сакраментаў, без глыбокай сувязі з Езусам, да, ён засыхае. І не дай Божа далёка адысці ад Езуса. Я як экзарцыст бачу гэтыя моманты у жыцці людзей, калі людзі задалёка адыходзяць ад Езуса. І так непросто ім вярнуцца да Езуса. У апантаных злы дух так трымае іх на духоўным узроўні, і не толькі духоўным, і фізічным, што некаторыя людзі нават у храм увайсці не могуць. Так, у храм не могуць увайсці. Злы дух не пускае чалавека, і это не просто психологическая барьера. Это духовно адарваў сатана ад сэрца і душу человека, он замарозіў душу, да, і чалавек увогуле не мае ніякого кантакту духоўна. І нават фізічна не можа перакрочыць парог касцёла. Я гэта сведкам з'яўляюся. Таму, хрысціянін, ты павінен моцна быць злучаны з Господам, моцна праз святыя сакраменты. У пакаянні, калі мы прыходзім да Господа праз ласку прабачэння грахоў, мы атрымліваем духоўнае адраджэнне няспынна. Да? Слабасць нас цяне, пажадлівасці нас знявольваюць розным чынам. Калі мы прыходзім на пакаянне, да, Господь аднаўляе нашу душу, аднаўляе наше сэрца, ажыўляе наше сэрца. Самая глыбокая сувязь Езуса — это Эўхарыстыя. Тело и кровь Иисуса. Калі я принимаю тело и кровь Господа, я яднаюся з Ім найглыбей, найглыбей. Ён во мне, а я у Ім. Да? Хто не застанецца ўва мне, будзе выкінуты вон, як галіна, і засохне. Хрысціянін, які не трывае ў Хрысце, ён бесплодны. Ён бесплодны. А што з'яўляецца самым галоўным пладом, плёнам нашай сувязі з Господам? Адкажыце сабе на пытанне: любоў. Любоў Божая, любоў ласкавая, любоў, якая ад Господа, не наша чалавечая, не нашыя страсці, не нашыя там амбіцыі, не. Любоў плодная. Як заўважаецца, чалавек, які трывае ў Хрысце, сэрца хрысціяніна расце, яно становіцца шырокім. У гэтым сэрцы змяшчаецца всё больш і больш людзей. Святы Ян Апостол сёння ў другім чытанні нам кажа, што нашае сэрца асуджае нас. Праўда, мы ведаем, наша сумленне часта дакарае нам, бо мы падаем, мы памылкі жыццёвыя робім. Мы часамі ранім іншых людзей, але не хочучы, не заўсёды мы хочам зраніць іншых. Толькі настолькі мы слабы. Калі хто думае, што ён сябе разумее, калі яму 20 год, альбо 30, альбо 40, то памыляешся, брат і сестра. Усё жыццё ты павінен працаваць з Господам, каб разумець сваю прыроду, каб разумець сваю душу і адчуваць сваё сэрца. Але Ян кажа: калі сэрца наша нас асуджае, то Бог большы за нашае сэрца і ведае ўсё. Это вялікая таямніца Божай любові. Чаму Бог ніколі не асуджае чалавека? Бо Ён большы за наша сэрца. Ён ведае глыбіні сэрца наша, нават таго, што ты зараз не ведаеш. А Ён ведае твае раны, Ён ведае твае праблемы, Ён ведае ўсё. Яшчэ хачу звярнуць увагу кароценька на адзін элемент, который ў нашай парафіі практыкуецца, это адарацыя кругласутачная Найсвяцейшага Сакрамента. Як я называю, працяг кардыятэрапіі з Езусам сам на сам, ад сэрца да сэрца, ад сэрца да сэрца. Это трыванне у Езусе. Мы сабе нават не ўяўляем, браты і сёстры, насколькі важны той момант, калі ты сядзіш перад Найсвяцейшым Сакраментам асабіста, с адкрытым сэрцам перад Господам. Ты падзаражаешся. Ты духоўна падзаражаешся. Господь назірае твоё сэрца, глядзіць з любоўю на цябе, з пяшчотай, Ён ведае твае праблемы. Адкрывайся, адкрывай сваё сэрца, дазваляй Богу цябе любіць. Аздараўляй свои раны, свои злости, ненависти, гордыню, все, что тебе внутри крутится. Каб твоё сэрца ўсё больш станавілася адкрытым на іншых людзей, каб упадабняцца да Езуса. Наша мэта — это упадабняцца да Езуса ўсё больш і больш. А як ты будзеш упадабняцца да Езуса, калі ты не трываеш у лучнасці з Ім? Людзі, якія прыязджаюць да мяне з рознымі праблемамі, калі я пачынаю пытацца ў іх пра практыку іх веры, то спускаюць головы і кажуць: «Ойча, ну, мы ходзім у касцёл, мы ходзім там час ад часу». Але я ім кажу: «Мае дарагія, хождение ў касцёл — это яшчэ не глыбокія адносіны з Богам. Это добрыя крокі. Значыць, добрая воля, нешта ў табе ёсць. Але праца духоўная над сэрцам — это вялікая праца». І тое, пра што мы казалі, праз цярпенні душы. Глядзіце, сёння ў Евангелі Езус кажа: «Отец мой, да, кожную галінку, якая дае плод, ён ачышчае, ачышчае». Твае цярпенні духоўныя, тваё змаганне — это ачышчэнне твайго сэрца, тваёй душы, каб яно прыносіла плод. Каб давала яшчэ больш пладоў, кажа Езус. Усё ў нашым жыцці працуе на нашу карысць, калі мы, увага, трываем у Хрысце. Ты можаш памыляцца, ты можаш падаць, можаш грашыць, але калі трываеш у Хрысце, то Господь цябе падыме, ачысціць Отец. Отец ачысціць, каб твоё сэрца і душа прыносіла большыя плады. І таму касцёл сёння моліцца ў малітве імшальнай: Божа, няспынна ўзмацняй у нас дзеянне пасхальнага сакраменту, каб тыя, каго Ты адрадзіў у святым хросце, да кожнага з нас, з дапамогаю Тваёй ласкі прынеслі багаты плён добрых учынкаў і дасягнулі радасці жыцця вечнага. Гэтым мы сёння молімся. Кожны з нас, браты і сёстры, трывайма ў Хрысце, як глыбей і ў супольнасці касцёла. Бо гэта Божы вінаграднік. Амэн.